Obutimba obwakiirwe niburenga emitwaro 55 kandi bwakiirwe abeebembezi ba disiturikiti n'abarikukurira eby'amagara ahabwa Isingiro disiturikiti. Kukozibwa kubi, hatabamu okuguza, hatabamu bi ahabw'okuba twakukwatisa omu maisho g'abantu boona nibareeba, na gavumenti neereeba, na ofiisi zoona nizireeba, obugabe gye nk'okushemereire kuba nibugaba. Bwija kutungwa amaka agari omu disiturikiti egi kandi omurimo gw'okubara buri ka neerimu abantu bangahi nibaija kutunga bata ekyo kikakorwa kurungi. Statistics zoona tuziine oku ahari buri kyaro, buri muruka hamwe na n'omu buri gomborora. Mukama waitu RDC na chairman omu butimba obu murikureeba bwona oburi aha, Disiturikiti yaitu etungire obutimba 556,650. Nibwija kugabirwa abany'ishengyero ahabwa busha kandi abarabutungye nibashabwa okuburinda kurungi. Omuhwezi wa rdc na chairman ahabwa Isingiro barabwire abarashangwe nibabukoresa kubi ngu barye nirurya. Obutimba obu obukozeise omu murimo gutari gwo, okabushanga ahansi y'ebiju by'omwani. y'ebiti by'omwani okabushanga aha bitara obe noomanya ngu iwe gavumenti yaaheza kukukwata nooza kuba noobuteebereza enyima y'emiteehimbwa. Kasita rdc ari aha naija kukyongyeraho. So mbwenu akatimba aka waakakwata kakozese nk'oku baakuragiira ngu okakozese. Kandi abandi obutimba obu mutabuguza, nimbamanya nabo barimu abarikwenda ngu baguze obutimba obu. So obutimba obu mutakabuguza mubutware mubukuume n'obwegyendesereza. Kandi tukaba naitwe twaba omu disiturikiti ezibandize kutunga obutimba obu. Mbwenu aha nimbashaba DHO na tiimu yaawe oku baatugambira nari oku baanibeegyesa chairman na CAO, obutimba obu mumanye omugasho gwabwo. Ningira ngu mwabashobooroire nibakimanya. Ahabw'okuba ku orikuza kuhika oshanga babukomire ngu naakomera enkoko, ayebwa ngu n'obwensiri nibwo burikutambira kandi bakiheza oshanga nibaborooga ngu gavumenti. Tihariho mubazi mu marwariro. Manya okwerinda nikutandikira aho. Mbeshengyereza abantu ab'omu byaro ei obutimba obu bwaza kuza, mukoregane na security, mukoregane na LC wanu, LC tu, ba PISO, ba VHTs kureba ngu obu butimba tibabwiba. Noza kureba obutimba babugaba. Nyensyakare obubugane omu baasi nibuza Kampala. Abatuura nibaija kuba nibatunga obutimba kuruga aha miruka barikwebemberwa abeebembezi ba LC na ba VHTs. Okwakiira obutimba bw'ensiri okugira ngu abantu baitu batakaitwa omushwijo gw'ensiri. Twatunga omugisha gw'okugira abakama boona aba disiturikiti, disiturikiti chairperson na ba executive be, RDC, CAO hamwe n'abandi bagyenyi nangwa harimu n'abeebembezi ab'aha magombora okwija kureeba obutimba obu obu gavumenti etuheereize kandi neeza kubuhikiza kimwe aha aha miruka. Abataka nibaija obutimba obwe okubukwatira aha muruka. Nitusiima gavumenti ahabw'okutureetera obutimba obu ahabw'okuba waaza kureeba research ekozirwe omu mashomero gaitu, abaana abaingi babaire nibaremwa kushoma kumara P7 ahabwa absentism y'amaani erikureetwa abaana kurwara omushwijo akagyenda akagurwara kumara nka wiiki ninga nk'emyezi ebiri atari h'eishomero na performance omu ishomero oshanga yaaza ahansi munonga. Nangwa omwe akyosha munonga ahenda aremiireyo atagarukire n'aha ishomero. Mbwenu ninsiima gavumenti ahabw'okutureetera obutimba obu. Disiturikiti ya Isingiro neekira kuteganisibwa omushwija gw'esiri kandi abeebembezi nibasiima gavumenti ahabw'ehururu ey'okugurwanisa omu byanga. Gashakwa Felix Nduhuura.